Ha lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu awˬ pon le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu awˬ pon, aˬ htoꞈ ma awˬ pon paw la taˍ ve le tehꞈ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ nyi jaw laˇ. Ngaˬ meh aˬ htoꞈ ma awˬ pon paw la ve le, ngaˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le, ngaˬ meh paw la ve aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve k'o, to nuˇ to shaˆ hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ paw la laˇ k'o, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ hu a leh caꞈ leh taw a leh, uiˍ la k'o tiˇ caˇ dawˆ caˇ hawˇ caˇ, chi hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve k'o, yawˇ paw la ve k'oˆ chaw yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Vaꞈ teˇ hpaˍ, g'aˆ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ, awˉ k'aˍ teˇ hpaˍ, paw la ve chaw a shu awˬ pon le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ paw la ve a shu awˬ pon le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi a shu awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon paw la ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve hk'a biˇ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve k'o, chi aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ chi teˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi a shu awˬ pon le. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ k'o aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ awˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laˬ ve, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ pa taw, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, mehˉ k'ai ve chaw awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, yaꞈ la taˇ peuˬ, paw la taˇ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ tehꞈ k'oˆ ve Leˍviˆ ve aˉ hk'aw lo ca mui caˇ chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ pa taw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi hk'e daꞈ ve kehˬ ve chaw k'oˆ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh kaꞈ mui caˇ ve tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ ve k'o, saˍ laꞈ g'awˬ k'oˆ ve chaw a shu awˬ pon le. Saˍ laꞈ g'awˬ k'oˆ ve chaw chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw naˬ cawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve saˍ laꞈ g'awˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Chi pa taw, naˬ ve chaw cawˬ a laˇ k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ g'a cuˇ ve hk'e le yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Jeˬ 500 cha ve leh 50 cha ve chaw teˇ g'aˇ g'a ponˬ k'o, jeˬ 1000 cha ve leh jeˬ 100 cha ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a ponˬ k'o, a shu teˇ g'aˇ ciˉ ha lehˬ ve le. Jeˬ a ciˉ cha ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ awˬ jeˬ g'a ponˬ ve leh, jeˬ maˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ jeˬ g'a ponˬ ve chi a shu ha lehˬ le. Jeˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ jeˬ g'a ponˬ ve lehˬ ha lehˬ jaˇ ve k'o, hk'a shuˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a ponˬ pa taw yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ te k'ai taˍ ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi k'o ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw i k'ai leh ha lehˬ ve maˇ cawˬ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve chaw nawˬ g'a hpehꞈ ve. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve laˇ, awˬ to hawˉ caˇ ve laˇ, shu miˇ ma i g'a ca hpehꞈ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve miˬguiˬ taˇ pyawˬ htaꞈ nawˬ te chehˇ ve laˇ. Oˇ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o, ha lehˬ loˬ, g'aˇ hteꞈ ha lehˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve awˬ pon paw la ve, nawˬ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve, nawˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ te venˇbaˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ paˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw ngaˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ venˇbaˆ g'a ponˬ ve ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon paw la ve mehˍ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ haˆ ve taˇ te, bon yehˬ maˇ k'ai haˆ ve taˇ te, venˇbaˆ shaˍ uiˍ k'o shaˍ, Yeˍsuˆ paˇ lo jiˆ laˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ha jiˆ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mehˉ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le, chehˇ kuiˬ yaꞈ e ve chehˇ kuiˬ piˇ ve. Ngaˬ chaw hk'a dehꞈ te ve chaw kaˬ lo maˇ mawˬ k'o chi awˬ mehˉ-oˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ tcuh ve ca nyi la htaˇ maˇ mawˬ. Chaw yaˇ nawˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ le k'oˆ ve, Oˇ, maˇ nawˬ cehˬ hk'awꞈ nawˉ ca hpaw vaꞈ ve, ngaˬ hpaw vaꞈ ve, venˇbaˆ te-oˬ ve pa taw g'a hpaw e ve. Oˇ mehˉ ve k'oˆ ve chaw teh-a kuiˬ maˇ chehˇ-a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha te hpanˍ leh chaw yaˇ Eˍdenˍ hko hk'aw lo teh-a kuiˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ htaˇ chaw yaˇ cawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ ve. Mehˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yoˬ ehˉ. Teˇ ha hkeh k'o teˇ hkeh mehˉ ve. Htoꞈ ma taw mehˉ ve le, yawˇ chi caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ nyi hkawˇ maˇ nawˇ, caˇ tuˬ htaꞈ ceh ca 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 leh k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. A shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon te k'ai te k'ai leh mehˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon teˇ g'uˇ hkui tcuhˉ k'ai leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, paw sha tuˬ awˬ pon, yehˬ te g'a tuˬ, kaˇ vuiˬ g'a tuˬ, jeˬ shaiˍ g'a tuˬ awˬ pon, chi ve ceh teˇ g'uˇ hkui tcuhˉ k'ai leh hpu g'a tuˬ tiˉ te k'ai leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve hpu, mehˉ k'ai ve hpu tiˉ k'o, hpu awˬ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ mehˇ puiˉ, awˬ shehˍ hpaˇ a yeˇ maˇ taˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ a yeˇ maˇ te ve. Ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, bon bon naˬ teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shehˇ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ te mehˉ k'ai chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve ngaˬ hui g'aꞈ chi ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chaw yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chaw mehˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kuˬ htaˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh laˬ k'oˆ ve. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'o, ngaˬ hui mehˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'o, ngaˬ hui k'awꞈ ca mawˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw mehˉ k'ai taˍ ve G'uiˬsha g'aꞈ ca ve yoˬ. G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ le k'oˆ leh g'aꞈ ca leh a mawˬ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu kaꞈ le mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve hk'e, htaiˍ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le. Mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ k'awꞈ ca tuˬ loˍ ve ngaˬ hui a faˆ hkoˆ hk'e le hk'awˆ zuhꞈ chehˇ a yaˇ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui mehˉ k'ai taˍ ve co ha teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shu ve co ha g'a tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, miˬguiˬ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ htawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laˬ ve k'o, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ k'o, maˇ yaꞈ yeunˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaꞈ yeunˇ leh hkanˍ yuˬ-a k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ laˬ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ tcuh gaˇ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ, ngaˬ maˇ cawehˇ ve yoˬ, ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, lawˬ hkawˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ pa taw yawˇ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ yeunˇ k'o, Aˍdanˍ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ te laˇ ve yaˇ miˇ chi ngaˬ shaiˉ la leh caˇ ve k'o, yaˇ miˇ chi vuiˬ ngaˬ k'oˆ laˇ leh caˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ sheˇ pfuhˍ daꞈ chehˇ ceh ceh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chaw, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ maˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ na, awˬ nyi paˍ htaꞈ canˇ ve hk'aw tiˇ pehˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ, nawˬ te maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ k'awꞈ la pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yuˬ hk'awꞈ piˇ sheˍ ve k'o, K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ yaꞈ yeunˇ ve, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ shu ve awˬ hpawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, shu ve awˬ miˇ ma kaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve, maˇ heˆ hk'e le te chehˇ ve, Naˍtanˍ laˬ leh hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve pa taw te yaꞈ ve chaw kaꞈ, G'uiˬsha chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu awˬ pon yaꞈ la ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaꞈ la taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ yeunˇ tuˬ awˬ pon, hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon taˇ yaꞈ taw. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, A pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi teˇ pawˆ tiˉ caˍ chu taˍ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ dawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Oˇ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ yaꞈ yeunˇ leh ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ ve chaw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw faˆ hkoˆ hk'e le, pfuhˇ tiˍ hk'e le, hk'awehˆ hk'e le, venˇbaˆ awˬ hk'aw taˇ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ. Vaꞈ hk'e le iˉ kaˆ hehˉ awˬ kaꞈ mehˍ g'uiˬ hk'aw tiˉ taˇ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ tuˬ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw yawˇ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ leh ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ meh ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e, shu ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a toˆ g'a yiˬ ve g'a k'ai g'a laˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'a te tuˬ ve, mui a leh g'a te tuˬ ve, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ ha k'aˉ leh hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ ve hk'e, nyi ma hk'aw yehˬ law k'a law yaˇ dawˇ luˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ bawˬ hpehꞈ a hpehꞈ chawˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ lonˉ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ na laˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve kaꞈ piˇ laˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve kaꞈ piˇ laˇ, yehˬ k'a hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, Laˇ huˍ k'o paw la peuˬ ve, mehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la peuˬ ve, kaˇ jaˇ ve teˇ ha htaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw yaˇ htoꞈ la chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, teˇ kuiˬ teˇ kuiˬ leh taˍ ve, chi g'awˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ